naran Inocêncio Araújo da Silva, ha'u hanesan prezidente Federasaun Voleibol de Timor-Leste. Di'ak, inisiativa kria Liga Voleibol de Timor-Leste hahú kedas iha 2015, iha kintu governu, ne'ebé inisia husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia maun Miguel Marques Manitelu, ne'ebé momentu ne'ebá hanesan Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, sira inisia hela Liga Voleibol de Timor-Leste, inklui Liga Basket no Liga Futeból. Ita-nia realizasaun, depois de inísiu husi ita-nia entidade sira-ne'e, iha 2016, sestu governu ne'ebé lidera husi Exelénsia Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, señór Leovigildo Hornai, ita halo lansamentu primeiru iha 2016, ba apuramentu Liga Voleibol de Timor-Leste. Hahú husi ne'ebá, ita tama iha primeiru époka, primeiru divizaun, primeiru époka 2016 até agora to'o ona iha divizaun ba dala neen 2025. Foin lalais ne'e ita realiza primeiru divizaun, époka dala lima, 2024. Hanesan foin lalais ita realiza i sei kontinua iha tinan ida-ne'e. Partisipante iha liga ne'e klubu sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste, maibé jogadór sira-ne'e, klubu sira kontratu jogadór estranjeiru sira iha. Agora, klubu sira ne'ebé maka kleur ona tuir mai orijen, mai duni husi munisípiu. Hahú liga sira komesa mai iha Dili ne'e maka klubu fitu Lorosa'e. Ne'ebé prezidente Asosiasaun Voleibol Lautém, Lospalos, nia maka lidera klubu ne'e. I klubu ne'e feto de'it, mane la tama iha primeira divizaun, mas feto agora daudaun sei iha primeira divizaun. Klubu sira seluk ne'ebé natureza mai husi munisípiu sira, maske sira la liuhusi asosiasaun ne'e, maibé sira eziste iha ne'e, mas naran ne'e sira lori naran munisípiu ne'e. Por ezemplu, hanesan António Ambeno, Uset, ho tan sira seluk ne'ebé Espada, ne'e sira rejistu iha ne'e, mas orijen ne'e mai husi Oekusi, husi RAEOA. Klubu seluk ne'ebé mak reprezenta munisípiu, mas sira seidauk liuhusi asosiasaun munisipál sira maka Viqueque, ita iha koñesidu ho Bandidu Qualidade, depois Baucau nian, Estrela. Agora, Matebian tuir, Fito Matebian tuir, maibé sira la konsege tama mai iha primeira divizaun. Klubu seluk husi Dili. Sira barak maka eziste iha Dili ne'e, hanesan klubu ADS SLB, Zona Mesak husi Ataúro, tinan ida, époka primeiru, époka ba dala lima, Zona Mesak komesa tama ona iha primeira divizaun. Sira tuir segunda divizaun, sira liu, feto mane tama ba iha primeira divizaun. Munisípiu sira seluk, hanesan Bobonaro, mós seidauk tama iha primeira divizaun, maibé sira tuir ona segunda divizaun. Ita-nia preparasaun, hahú 2022, liga ne'e ita lori ba to'o iha munisípiu. Iha munisípiu ne'e ita bolu dehan terseira divizaun. Terseira divizaun. Kuandu ita iha ona formasaun ba treinadores, árbitru sira iha munisípiu, iha 2022, ita hahú halo lansamentu ba Liga 3 iha munisípiu. Ne'ebé munisípiu sira, klubu sira iha ne'ebá, ou postu administrativu sira iha ne'ebá, sira partisipa iha terseira divizaun. Kuandu sira sai kampiaun iha munisípiu, terseira divizaun, sira kontinua mai tuir segunda divizaun iha Dili. Kuandu sira manán iha, sai kampiaun iha segunda divizaun, primeiru, segundu lugár, sira bele sa'e ba iha primeira divizaun. Ne'ebé liga ne'e to'o tiha ona iha faze dala tolu. Ita hahú husi terseira divizaun iha munisípiu, sai kampeaun mai iha Dili tuir segunda divizaun, depois sira sai kampeaun, sira sa'e ba iha primeira divizaun, ne'ebé hala'o iha Dili. Liga ne'e na'in loloos nian ne'e maka Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Iha naquela altura, hanesan Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, na'in ba liga ne'e mak ne'ebá. Agora, Federasaun Voleibol de Timor-Leste, hanesan parseiru dezenvolvimentu ba desportu, liuliu ba modalidade voleibol, mak hanesan ezekutadór ba implementasaun liga iha ita-nia rai. Planu ba oin ita hanoin katak atu tuir kuandu sira sai kampeaun, hanesan foin lalais, feto SLB, mane Kelly. Ba futuru ita hanoin katak liga ne'e ita atu rejista mós iha ASEAN Confederation Volleyball. Para kuandu klube sira-ne'e kbiit ona, ita kbiit, ita bele ba tuir kompetisaun, championship sira ne'ebé mak halo husi ASEAN Volleyball Confederation. Ita foin lalais ne'e ita simu konvite, mas ita-nia kondisaun seidauk bele ba partisipa. Objetivu mak ne'e, ita hadi'a ita-nia kondisaun sira iha rai-laran ne'e, liuliu promove ita-nia atleta sira, para iha kualidade jogu di'ak, para ita bele ba tuir kontinuasaun iha ASEAN Confederation Volleyball. Em jerál, ita lansa ona iha ita-nia website, iha média sosiál, maioria sira públiku fó apresiasaun ba iha atividade ne'ebé ita hala'o. I maioria sira fó parabéns dehan katak atividade ne'e di'ak, i tuir sira-nia haree katak iha buat balu ita tenke hadi'a, mas tuir kondisaun ita iha Timor nian, ita sei la'o tuir ita-nia situasaun ne'ebé mak ita enfrenta hela. Iha faze da konstrusaun Estadu ne'e, iha modalidade sira desportu sira-ne'e, ne'e mós hola parte ba iha faze dezenvolvimentu. Ne'ebé ita sei tuir ita-nia kondisaun. Maske la di'ak liu, ne'ebé ita tenke hahú, atu nune'e bele projeta ba futuru, ne'ebé di'ak liután. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran Mário Bento Soares de Souza, ha'u-nia pozisaun iha klube ne'e hanesan xefe treinadór ba feto mane. Ba preparasaun, ami preparasaun tinan tomak, mas kona-ba atu ba liga, foin ami bolu hamutuk mai fulan ida rua ami bá ona ba jogu ba liga. Ha'u hanesan treinadór, ami prepara sira desde husi inísiu tinan tomak, depois mai iha, hanesan ohin ha'u ko'alia, mai iha atu ba liga ne'e, ami hetan konvite atu halo liga, ami foin bolu hamutuk mai atleta sira-ne'e fulan ida rua ami bá tanba liga. Preparasaun fulan ida de'it. Mas treinamentu ami iha ne'e iha junior. Jadi, rutin, tinan tomak ne'e ami sempre treinu, ami kampu oin. Atu hadi'a dezenvolve di'ak liu ba atleta sira, entaun ne'e tenke ser, saida? Tenke ser backup maka'as husi klube. Tanba atleta ne'e ita-boot sira hatene kuandu ita treinu ne'e tim sira presiza ninia extra fooding, buat hotu, mas ba ADSLB, kuandu atu treinamentu, ami sira sempre hetan bee, hetan ne'e, ne'e klube mak fasilita. Atleta nia mentalidade, ha'u hanoin ba mentalidade sira di'ak hotu. Ami junior, senior, ne'ebé. Agora, ami agora daudaun, ami hetan tim B ida naran Johnny Tony. Ne'e ADSLB B, walaupun ne'e saida mas ne'e B. Mas foin daudaun sira-nia feto mane tama hotu ba kuatru finais. Konta mentalidade, ami atleta mentalidade tanba ADSLB ha'u bele ko'alia desde inísiu liga loke, feto mane ba, sempre ba finál, mas feto nunka atu lakon, sira sempre primeiru lugár. Mane ba lakon dala tolu, manán dala rua. Nia primeiru divizaun ba primeiru Recopa, feto mane hetan primeiru lugár hotu. Ba segundu Recopa, xoke forte, xoke feto mane. Segundu, terseiru Recopa, mas xoke forte mane. Ba kuatru Recopa, ami forte fali feto mane. Mas foin daudaun sinku Recopa, feto forte primeiru, forte nafatin, forte mane primeiru lugár, mane ba segundu lugár. Mas mane sempre ba primeiru, ba finál, ne'e mane lakon. Sinku Recopa ona, ami nunka atu be, feto mane sempre ba finál. Mas feto ami la fó ba ema ida. SLB mas sempre forte nafatin be primeiru lugár. To'o tinan dala lima ona, SLB la fó ba ema ida. Sin, ha'u hanoin difikuldade sempre iha. Tanba ha'u hanesan hatete. Kada vez ami bá treinu, ha'u, ema dehan maun boot nia klube. Mas kada vez ami bá treinu, bee iha buat hotu ami fasilita. Klube fasilita, ami fasilita. Tanba hanesan treinadór dala ruma bele hola bee, hola ne'ebá ka seidauk iha, ami sempre kompleta. Sempre kompleta. Hanesan treinadór, ami planu ba oin, sempre treinu nafatin para ami bertahan nafatin be klube ADSLB para labele, saida, labele lakon. Lala'ok desportu bele. Kontinua nafatin ita-nia jogu, mantein nafatin iha segundu set. The ball down in the line of ADSLB. Taufik Dawa Salam. Servisu husi jogadór Eli Grata, tama nu'u pontu ba Salam, 20 a 18. ADSLB nafatin, Gold Maria. Mister Jack from Salam. They make touch ball in the team of ADSLB. Touch ball iha jogadór ADSLB, nu'u pontu ida ba Salam, 21 a 18. Eli Grata serve. ADSLB, watching, looking away. Back to Salam. Ina watching with the Salam. Net from Salam. Pontu ida ba ADSLB, 19 a 21. Alderita serve. Ita sisa untuk Salam. Back to ADSLB. Ina watching Gold Maria. Again, Salam saja. Okay. Again, ADSLB, ina watching. Once again with Maria. Super spike Maria from estrangeiro. From Jogja, the best spike in the team of ADSLB. Pontu ida ba ADSLB, 20 a 21. Alderita serve. Touch ball from team Salam. Touch ball iha jogadór Salam, nu'u pontu ida ba ADSLB, 21 a 21. Provizoriamente, ekipa rua hetan pontu ida mak hanesan, 21 a 21. Oke, Asalam ne'ebé orsida. Wow, Ben Suarez ne'ebé. Agen Ismael Ria. Ben Asalam. Oke, jebol langsung dengan Nova sekarang. Pontu ida nafatin ba DSTLB, 22 a 21. Again, Amerika serve. Asalam, unpassing. Baik, sudah Zamina. Baik, sudah serve. Lewatin. Desi. Again, Asalam. Asalam. Program Internasional Satu Serve. Pontu ida ba Asalam, 22 a 22. Fila fali ho pontus ne'ebé mak hanesan, provizoriamente ekipa Rio empatada ho pontus 22 a 22. Ya. Ho pontu ne'ebé hanesan, ita asiste hamutuk. Sé mak sei sai menang iha ronda segundu. Ada serve, once again. Back to Salah. Again, ada serve, ada Wasin Maria. Asalam, Wasin Maria. Again. Ada serve. Back to Asalam. Once again, go to Rina. Next round, ada serve. Net husi jogadór Letícia DSTLB, nune'e pontu ida ba Asalam, 23 a 22. Iya. Servisu nafatin iha jogadora estranjeira, Asalam nian, Rosalina Bani. Ita asiste hamutuk oinsá, DSTLB, DSTLB. Touch ball, husi ekipa DSTLB, Adeliza. Time out, husi ekipa feminina DSTLB. Di'ak, ha'u-nia naran Letícia Febriana Linde Souza, ha'u husi Klubu ADSTLB. Hanesan baibain, dadeer-saan to'o loraik servisu, hanesan funsionáriu baibain. Sai servisu, ami kontinua treinu. Ha'u sente kontente i orgullu tebes, maske ho preparasaun ne'ebé mínimu, maibé ami sei nafatin pertahankan ami-nia títulu ho sai hanesan juara bertahan. Ha'u tuir eventu loos iha rai-laran de'it, maibé iha rai-liur husi idade 16 anos kedas. Singapura, iha Indonézia, mak ne'e de'it. Kualkér eventu sira de'it ha'u tuir iha Timor. Antes ne'e, ha'u tuir, ha'u treinu iha idade 15 anos. No tuir kompetisaun sub-16, vólei praia, no sai kampeonatu iha 2015 ou 2016. Depois ida-ne'e, ha'u sai ba joga iha liur, iha Singapore Open. Depois de Singapore Open, ha'u mós ba joga iha Bali Open. No sai iha oito finais. I setelah Bali Open, ami ba joga iha Asian Beach Games 2018, iha Palembang. Sin, agora kompete iha rai-laran de'it. Lala'ok desportu, bele. Ha'u-nia naran kompletu Fabrício da Cruz Correia. Ha'u remata tiha ona estudu. Agora daudaun servisu nu'udar funsionáriu iha Ministério das Finanças, liuhusi Direção Geral de Gestão Patrimóniu Estadu. Ami kontente tebes tanba durante ezisténsia klube Kelly nian, sira ezisténsia tinan rua ona, mas sira sai kampiaun iha Liga Voleibol Timor-Leste, foin primeira vez. I ami atleta ne'ebé joga iha klube Kelly, mós seidauk hetan medalla primeiru lugár, só foin primeira vez, ami kontente tebes. I ami-nia preparasaun dezde iha fulan Outubru liubá, maske ami de'it, tanba ita organiza ema barak la fasil, tuir klube nia hakarak, balun tempu iha okupadu ho eskola, okupadu ho servisu. Maske okupadu, maibé ami kontinua organiza malu treinu nafatin, to'o ami hetan kampiaun. Sin, iha antigamente ami tuir ona liga i joga ona iha klube seluk, hanesan Lalenok, CLB, no klube seluk ne'ebé ami joga tuir, maibé seidauk hetan primeiru lugár hanesan ami joga tuir iha Kelly. No mós uluk hanesan atleta selesionadu ne'ebé reprezenta nasaun Timor-Leste ba joga iha SEA Games, Asia Games, iha rai-li'ur. Sin, iha, ita iha mehi boot, maibé ita-nia desportu iha Timor-Leste dependénsia ba ita-nia governu, orsamentu estadu ka lae. Tanba ita-nia liga mós toba hadeer, hanesan tinan rua liubá liga la iha. Foin mak iha tan fali. Tanba ne'e ita-nia prestasaun atu ba kompete ne'e menus liu ho kompara nasaun sira seluk. Ezemplu de'it, nasaun Tailándia iha nia be kampeonatu de jogu ne'e 521 jogus durante tinan ida. Iha be ita konta loron tinan ida ne'e 336 dias de'it. Maibé ema nia kampeonatu jogu ne'e to'o 521 de jogus. Entaun ita kompara ho ita-nia nasaun Timor-Leste menus liu. Entaun ita atu nia prestasaun iha SEA Games, Asia Games ne'e imposivel. Tanba ita-nia governu trata atleta la, ita-nia atleta la, ita jogu iha Timor la'ós hanesan atividade, maibé atleta hanesan hobi. Ema nia nasaun sira seluk trata atleta hanesan atividade rotina. Tanba sira fó vensimentu, hanesan atividade profisionál ona. Ita-nia Timor tratamentu atleta nasionál sira hanesan hobi de'it. Ezemplu, ita-nia atleta nasionál hanesan uluk hetan kampiaun iha SEA Games ou Asia Games. Agora barak servisu iha nasaun liur, tanba la'ós tanba sira-nia hakarak, maibé tanba nesesidade uma laran ou nesesidade seluk. Lala'ok desportu bele. Di'ak, ha'u-nia naran kompletu Mazarela Costa de Souza, ha'u husi klube SLB. Ha'u-nia sentimentu kontente tebes, tanba nia sai hanesan kampiaun ida mai ha'u. Ha'u-nia preparasaun di'ak, tanba ha'u-nia preparasaun iha tempu naruk nia laran. Ball out from the line. Bola fora. Ha'u funsionáriu, agora daudaun funsionáriu, depois de sai servisu, ha'u fahe tempu mai treinu. Jogadór sira husi ekipa DSTV. Antes ne'e, tuir eventu eskolár iha tinan 2022. No ida-ne'e, no liga voleibol époka ida-ne'e hanesan primeiru ida mai ha'u. Kolega jogadór sira labele lakon esperansa atu treinu, tanba ita futuru jogadór voleibol. Lala'ok desportu bele. Naran kompletu Editório Abílio Sequeira. Agora servisu iha kompañia BNW. Sente kontente no orgullu tebes tanba dala hira ona tuir liga maibé juara tiga hela de'it, to'o kelin mak foin be bele hetan primeiru lugár. Ne'ebé kontente tebetebes. Preparasaun selama ne'e di'ak, mentál di'ak, fíziku di'ak, ne'e mak ami sai nu'udar primeiru lugár. Liga voleiból ne'e ami tuir dala haat ona. Primeiru iha klubu akademi, tuirmai iha Lalenok nian dala tolu, ikus kelin. Mehi atu sai jogadór internasionál de'it, maksudnya. Ya, ba kolega joven sira hotu iha Timor laran tomak, haree book an para tuir desportu, lalika mete liu ba problema. La la'o desportu, bele.